Radio 230, 230. Radio 230. Radio 230, 230. Radio 230. Hello, hello. Bonswar, bonswar. Ça y est, one, two. On est là, on arrive dans quelques secondes. Quelques secondes. On est avec vous. Bonsoir, la communauté. Bon, tout correct, son tout bon. Yes, yes, yes. Ala li la, mama. Sa mem sa. Hello. Radio 230, 230. Ale, laklos lekol sone. Vini pa vini la. Radio 230. Radio 230. Allez, partagez-moi ça et on arrive. On rentre dans le business. Sa mem sa. Nou rantre la. Hey, ki li dir? Radio 230, 230. Sa mem sa. Bonswar, bonswar, bonswar la kominote. Bonswar, bonswar tout le monde. Bonswar tous ceux qui se sont rejoints à nous. Donc voilà, donc nou resi rantre, resi vini, nou resi la, nou resi demar nou ti emision, gran emision, atansion, atansion, hein. Donc voilà, mo esper ki zot tou bien, zot tou korek, zot tou an plinn form, parski mo pe tann enn zafer pe fer son la, eskiz mwa, mo demay mo bann mikro, mo bann kask, parski mo pa anvi zot ena kask ki deranz zot, ki fer dibri. Le moindre petit bruit, bon, sa fer de son. E si nou met sa la koumsa, voilà. Nou panse tou dimoun korek la. Ki zot dir? Rakont mwa enn kou. Bon, ki pozision, hein? Donk, mo dir bonswar a Marie-Roseline, bonswar. Ki news? Jean-Yves Xavier, bonswar, san problem. And nous avons Mike J. Rose. Salut, man. Comment vas-tu? Bienvenue. Donc, dans cette émission, nous avons donc Nathan, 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 ki ena ki'nn bliye kaye, be la, zordi, nou pe vini pou vinn pik enn koudgel. Donk, la, nou vinn koz move, la. Zordi, nou pe vinn koz move enn tigit, parski, fransman, la, ena zafer ki vreman pa normal, la. Marie-Lisiane, bonsoir, bonsoir Marie-Lisiane, donc de Mérier, de Marne-la-Coquette. Mo esper que tu vas bien. Et un gros, gros, gros bisou à toi. Je sais que c'était pas top, top. Donc voilà, mo avoy twa tou plein, plein, plein de bisous, plein de câlins, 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 câlins. Voilà. À nos chère Marie-Lisiane. Marie-Ange, comment on va, Marie-Ange? Ça va? Donc, laissez-moi afficher. Donc, ki nouvel? Kerpip, sa, bann ti kerpipienn, mo favoriz inpe bann kerpipienn parski fransman, tou top la, non? Lafami, mersi, mersi. Mo'nn avoy papie dokter. Ki ou'nn avoy papie dokter? Wi, mo'nn trouv enn zafer la. Ki'nn arive? Pikan, inn pik ou lipie? Enn pikan kwa sa? Enn pikan roz? Ki'nn pik ou lipie? Normalman, li pa pik lipie, sa, pikan, non? Pikan roz, inn pik ou. Pik motonkin, normalman, non? Donk, pa pe kapav marse, pa pou vinn lekol zordi, tansion, mo me maladi ar bann zelev. Wi, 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 gard ou pikan ar ou, hein, parski Marie-Roseline la, li ena so pikan ar li, hein. Donk, mo prefer li gard so pikan ar li. Ki zot dir? Zot dakor ar mwa? Donk, tou dimoun, sa va. Donk, an tou ka, mo pas le petit bonjour, bonsoir à Sébastien, bonsoir, bonsoir. Ah, ben voilà des choses intéressantes, tu vois, ça va mieux à la grâce de Dieu. Toujours, toujours à la grâce de Dieu, ça doit aller mieux. Si ça va pas mieux, ben, on continue et la prière, pena pli for ki sa, non? Pena pli for ki sa. Marilyn, bonsoir. Comment on va, l'Italie? Lankin Al Afai, bonsoir. Vous nous écoutez de France, ben, avec grand, grand plaisir. Ben, de France, là, je peux vous donner, il est 20h14, ok? Donc, ça va, quoi, ok? Ti ena soley zordi. Wi, wi, ti ena soley zordi. Ay, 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 génial, génial, génial. Justement, pour la fin de bann fet tamil et que aujourd'hui, il y avait quoi? Il y avait le, pou al dan le kovil la, non, pou aporte tou sa la. Donk, an tou ka, mo dir a tou bann fami, zot inn fini zot karem, efektivman, donk zot zenn. Donk voilà, donk, bonne célébration à tous sa. Mike, donk, wi, donk Mike kone Vanessa. Ah, ok, dakor, dakor, dakor. Bon, lezami, mo'nn vini parski mo ena inpe ras-le-bol ar sa sitiasion la. Mo ena inpe ras-le-bol dan tou sa bann zafer ki pe vini la, et cetera. Li inpe up la, hein. Sa koumans a deborde. Mo'nn fatige, mo'nn fatige, fatige tann lamem soz. Donk, avek mo laz, 60 banane, donk mo trouve ki bann sexagénaires, zot koumans inpe mar de tou. Sirtou ki vinn fer zwe di pipo ar nou, vinn rakont bann betiz pou pa et pli direk. Donk, mo pe vinn inpe egri. Egri par sa sitiasion ki nou trouve la, egri par bann zafer ki nou tande, egri par tou sa bann komeraz la, kwa, ok? E mo ena linpresion ki ena enn espes de retansion d'informasion. Tou seki mo anvi koze la, tou seki mo anvi koze, se lor, mwa, mo lemision, li inpe lor apre Belal. Ok? Apre Belal, what's next? Ok? Donk, Esther, ki zot ena pou dir mwa la? Donk, what's next? Qu'est-ce qu'il y a? On s'en fout des notifications. Donc, voilà. Apre Belal, what's next? Donk, tou seki nou gagne, tou seki pe deroule, fransman, Ça commence à me, ok, ça commence à faire un peu trop là. Donk, mo pa kone si zot inn get inpe sitiasion, kouma pe deroule, kouma pe ale, Moris, e donk mo panse li interesan, li interesan vreman, travay sa. Zera, ki news, ki news lami, lami, ok, nou congressman. Sa se enn ti anvwa personel, congressman, ok. Ala enn dimoun ki tap congress kom pa de ankor. Donk, Marie-Claude, bonsoir, un petit séga, pourquoi ? Tu veux un petit séga pour tes 70 ans ? Oh là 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 là, stop, stop, lo, lo, lo. Tu veux un petit séga ? Be, san problem, mo fini koz sa ti koze la, nou fini, just a minute, ok ? Donk, mo demann twa 2 minit, mo avoy enn ti sega spesial pou Marie-Claude, ok ? Donk, 70 ans, bah, c'est beau, c'est très, très beau en tout cas, ok ? Bonsoir Miss Bretagne, ayo, Miss Bretagne, wi, kot Miss Bretagne, Julie, ok ? Donk, next, bizin sanz sa gouvernman la, nou di Mike J. Rose. E wi, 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 bien entendu, e, ok. Ok, la nou al koz lor la enn tigit parski ena bann zafer pou dir, e ki pena lang de bwa isi, hein. Pena lang de bwa, seki bon, bon, seki pa bon, bon, seki fane, fane, seki pa fane, fane, seki defane, defane, seki anvi defann, defann. Ok? Donk, isi, be, nou pou koze, apre lezot swiv, lezot fer seki zot anvi, an tou ka. Ok? Donk, vwala, e, be, nou rant sa enn tipe dan bien pou, donk pou notre amie Marie-Claude Denis, parski mo anvi fer li enn ti kado. Donk nou al met enn ti trik pou son aniverser. Mo bizin sa kou la, tu vois, tu vois. Donk pou twa, je vais changer, mo al get enn ti zafer. To bizin enn ti aniverser, mo krwar, non? Nou gete si nou gagne. Ah la la, sa, mo'nn trouv enn ti sega aniverser, mo'nn trouve pou twa. Ki to dir mwa de selsi la? Mo gete si pa li rantre. Alor, ok, vwala. Ale. Aha. Aha. Donk, enn ti, avoy bann ti mo pou sa madam la. Bon aniverser. Wouhou. Lasante, nou dans enn ti sega. Joyeux anniversaire. Nou finn bien prepare pou laniverser mo dada. Voilà. Sa se spesial Marie-Claude Denis. Yes, lady. Joyeux anniversaire. Ale, ansam. Bon aniverser. Bon aniverser. Amize, danse, nou pa mor. Lane prosenn, nou va kontigne. Bien sûr, sans problème. Bon aniverser. Sa se pou Bon aniverser. Spesial. Amize, danse, nou pa mor. Lane prosenn, nou va kontigne. Voilà. Donk, nou fer, voilà, ça c'était le petit cadeau spécial. Joyeux anniversaire. On est d'accord? Donk, deki ena enn aniverser, nou fer enn low, low, low e nou selebre parski se inportan de selebre le prezan, ok? Apre, nou revinn dan nou seki'nn pase, e seki'nn pase, sa amenn nou pou analiz le prezan e sirtou pou lavenir. Julie Muriel nou dir, "What's next?" Be, apre Belal, "All these Kleenex." Ebin, didon, si anplis ou pe fer de la rim, alor la, top, top class, my dear, ok? Donk, ok. E, an tou ka, voilà. Alor, Apre Belal, pa mwa li sa. Sa kout siklonn, pa enn batiz. E wi, fini, enn zanfan, de ankor, net fini, fet so 2 an, zot pe, anfin, zot pe dekouyone. All right. Donc, en fait, on va aller dans le vif du sujet. Bon, be, pou nou, parski an fet, ena enn pake video inn pase, hein, donk mo les zot al get bann video, ale, e zot pou konpran, zot kone ki'nn pase Moris, donk nou kone ki ena sa siklonn la, nou kone ena plizier responsabilite. Mwa, mo'nn trouv enn video resaman, me pa de Moris. E mo ti pe anvi prezant zot sa video la, e pou montre zot ki lemond inn okouran. Lemond inn okouran de seki inn pase, e lemond inn dir ki, zisteman, inn ena marifane, kwa, ena fanaz ladan, ok? Donk, nou sey al get sa video la, mo get enn kou si mo resi retrouv li. E apre, donk, mo al get enn kou kot mo al trouv li, mo pou al trouv li, don't worry. Donk, isi, sete sa, an fet, la video. Donk, normalman, enn video ki mo'nn trouve, sete lor zournal de TF1. Donc, c'est pour vous dire, là, on rigole pas, là. Donc, on est dans le, je connais TF1, c'est justement le journal le plus, enfin, le premier journal en Europe. Ok, donc c'est juste pour donner un exemple de la teneur de sa force ki sa inn gagne la. Ok, donk nou sey avoy zot sa, zis pou ki zot ekoute, epi apre, un onglet ou un écran, un onglet. Ok. Ok. Nou sey gete si li pase, hein. Donk, dir mwa si zot gagn leson, si tou korek. Maurice. Et nous avons commencé à vous le montrer hier, a aussi durement été touché par le cyclone Belal. Là, le problème, c'est que l'alerte a tardé à être donnée. Les inondations et les dégâts sont encore plus impressionnants qu'à La Réunion. Antoine Bourdarias et Ilana Azintkot avec sur place Jean-Luc Émile. Des dizaines de voitures empilées les unes sur les autres et des routes fissurées, effondrées. Ce matin, les pluies et les vents se sont enfin arrêtés sur l'île Maurice, mais ont laissé derrière eux d'impressionnants dégâts. Hier matin, alors que les habitants se rendaient au travail, l'ampleur des précipitations, avec des rafales jusqu'à 110 km/h, a pris tout le monde de court. En à peine quelques heures, les rues de Port-Louis, la capitale, se sont transformées en torrent de boue, emportant tout sur leur passage. Une de nos journalistes en vacances sur l'île a enfin pu sortir de son hôtel il y a quelques heures. Depuis la fin de la matinée, l'alerte maximale à l'île Maurice a été levée. On est donc déconfiné. On a le droit de sortir de nos chambres après une nuit plutôt agitée, avec de fortes rafales, un océan déchaîné et beaucoup de pluie. Dans les rues de la capitale, les agents municipaux et les habitants s'activent pour nettoyer la chaussée, comme l'a constaté notre équipe sur place. La décrue se poursuit ici en plein centre. Oui, apparemment, Centre-ville, c'est ici que les voitures se sont retrouvées hier sous les eaux. Vous voyez derrière moi ces voitures qui sont toujours sur place. Je l'ai. Donc, je crois que vous avez pas eu Les pelleteuses, en ce moment, travaillent d'arrache-pied pour nettoyer, déblayer cette route qui est une route principale pour la capitale. L'île Maurice. Voilà, donc on est à l'île Maurice et ça s'est passé. Et nous avons commencé. L'île Maurice. Au journal de 13 heures. Et je voulais vraiment vous faire passer ça. Donc, et justement, vous allez pouvoir le voir. Et nous avons commencé à vous le montrer hier, a aussi durement été touché par le cyclone Belal. Là, le problème, c'est que l'alerte a tardé à être donnée. Les inondations et les dégâts sont encore plus impressionnants qu'à La Réunion. Antoine Bourdarias et Ilana Azankot avec sur place Jean-Luc Émile. Des dizaines de voitures empilées les unes sur les autres et des routes fissurées, effondrées. Ce matin, les pluies et les vents se sont enfin arrêtés sur l'île Maurice, mais ont laissé derrière eux d'impressionnants dégâts. Hier matin, alors que les habitants se rendaient au travail, l'ampleur des précipitations, avec des rafales jusqu'à 110 km/h, a pris tout le monde de court. En à peine quelques heures, les rues de Port-Louis, la capitale, se sont transformées en torrent de boue, emportant tout sur leur passage. Une de nos journalistes en vacances sur l'île a enfin pu sortir de son hôtel il y a quelques heures. Depuis la fin de la matinée, l'alerte maximale à l'île Maurice a été levée. On est donc déconfiné. On a le droit de sortir de nos chambres après une nuit plutôt agitée, avec de fortes rafales, un océan déchaîné et beaucoup de pluie. Dans les rues de la capitale, les agents municipaux et les habitants s'activent pour nettoyer la chaussée, comme l'a constaté notre équipe sur place. La décrue se poursuit ici en plein centre-ville. C'est ici que les voitures se sont retrouvées hier sous les eaux. Vous voyez derrière moi ces voitures qui sont toujours sur place. Les pelleteuses en ce moment travaillent d'arrache-pied pour nettoyer, déblayer cette route qui est une route principale pour la capitale. Donc, est-ce que la reprise économique se fera demain ? On ne sait pas. En tout cas, les propriétaires des voitures attendent de savoir quand ils pourront récupérer leur véhicule. Aujourd'hui, les autorités locales ne comprennent pas pourquoi les services météorologiques mauriciens n'ont pas anticipé la puissance de ces précipitations. L'aéroport de l'île reste fermé jusqu'à nouvel ordre. Voilà, donc un petit peu ce qu'on a, donc voilà un petit peu. Donc, première chose, sa se sorti sur, moi, j'ai vu sa, mo trouv sa lor TF1, hein. Donc, mo pa pe koz de choses, on est d'accord, hein. Sa vedir ki sa inn pas partou, exkiz mwa, le Bluetooth, parski mo ti pe gete si tou pe pase tou. Donc voilà. Et donc, alor ki ena dimoun ki ti prevwar, zot pe koz, mo pe get Marilyn Belinda pe koz notre ami Afzal Goudour, me mo ena enn ti video de li, mo fek gagne, de Afzal Goudour, ki ti pase lor Télé Plus, e donk mo pou avoy zot sa, zot pou trouve la, deziem video ki mo pou mete. E ben, voilà, an fet, sa dimoun la, ki enn amater, mo signal zot, li enn amater, be, linn fer bann previzion, ki'nn dir ke zisteman, voilà, ki ti pou ena. An fet, letan li ti fer so previzion, tou bann dimoun, letan la premie, zot kone, an de faz, hein, an de faz, linn fer so previzion. Letan linn fer so previzion, bann la inn dir, seki linn dir pa'nn tom exak, ok, le matin, letan aswar, apre landime, sa inn retom exak. On est d'accord ? Donk, o depar, bann la ti pe gob nord li, dir li, get sa, li pa'nn donn bon previzion e tou. E apre, non. Apre, lerla, sa enn soz. Seki vreman, mo pa pou pas sa selman, hein. Mo pa, se ki ena enn lot video ki'nn sorti. Enn video, alor, apre, nou get enn tipe le sekansiel de seki pase. Dan lazourne, so komite la, le NEOC, fer zot komite e direkter stasion meteo, Duram, dir koumsa ki, we, pou ena enn fort pli, petet mem ki zot kapav, vwala, li pa pou, zot pa atann a kiksoz d'inpresionan. Sa, boug la inn dir sa, dakor. Sof ki, letan li ti revinn leswar, Le mem ki a ete demi de se fonksion la, hein, sa donn enn fouli deor la. Samem dimoun la inn dir ki pou ena forte pluie torrentielle. Sa, sete sur la radio e osi sur la radio, li inn redir sa. Donk, savedir li inn fini prevenir. Mintnan, problem ki inn arive, se ki landime, efektivman, so forte pluie torrentielle, inn ariv sa. Enn zafer bizar. Anfet, gouvernman la, li inpe bizar, fransman. E se la ki mwa, mo vreman pa dakor ar seki zot fer. O nivo de ledikasion nasional, zot dir pa pou ena lekol. O nivo de bann asistant maternel, tou sa, dir pa avoy zanfan lakres, tou sa. Donk, sa de minister la fer konkordans ant zot, e zot dir ki pa ena lekol e pa bizin avoy bann bebe a lakres. Se deza, zot inn pran zot desizion. Zot inn dir, dakor, nou pa avoy bann zanfan lakres, tou sa. Sof ki sa de la, zot pena an sarz tou lerest. Lerest, se o nivo di gouvernman ke sa zwe. Par exanp, pou al travay ou pou pa al travay. Savedir, si pena klas 3 deor, si pena siklonn, be ou bizin al travay, ou oblize al travay, on est d'accord. Donk, bann dimoun inn al travay normalman. Letan zafer la koumans, pou pa et mesan, zafer la koumans pi dan la matine, enn kominike sorti pou dir bann fonksioner retourn lakaz a midi. Zot rapel sa? Retourn lakaz a midi. Sa pe donn bal. Mazinn ou pou retourn lakaz a midi koumanse. Ebe, vwala inpe seki pe pase. Donk, letan retourn lakaz a midi, me, ah wi, atann, atann, atann. Wi, pa ti ena lekol, me apre zot dir koumsa, retourn lakaz midi, e si posib, dan sekter prive, seki kapav les zot, bann antrepriz, hein, setadir gouvernman pe koz avek bann antrepriz pou dir, si se posib pou vou, ben, laissez les employés rentrer chez eux. E tar, sa fer sa, savedir ki bann fonksioner dir zot ale al lakaz midi, me bann prive, seki kapav ale. E se pou sa ki inn ariv sa, se pou sa ki inn ariv sa, anfet. Se pou sa ki inn ariv tou seki inn arive la. Ti enn sinp zafer, ti enn sinp zafer, inn fini gagn trik, inn gagn avi. Mo pe koz avi leswar. Mo pe koz avi dan lapremidi, dan so enn espes nihook, ki et enn asam, enn godon de gouvernman osi, me ki MBC inn itilize pou fer so video propagand ki mo pa pou pase, zot kapav al gete, et cetera, avek bann trik koumkwa, efektivman, boug la pe dir ki divan la pa pou for, et cetera. On est d'accord? On est d'accord? Donk, mwa, mo pe koz seki linn done so dernie avi leswar. Leswar, boug la inn dir seki bizin, seki pou pase, linn swiv. Anfet, ou pa kapav, koman dir, idio a se pwin la. Letan ariv laswar, pe dir ou pou ena forte pluie torrentielle. Ou pa pou kapav anons lekontrer. Linn anonse sa, boug la, sa mo pa dakor avek so lisansiman, mwa osi, parski mo trouve, linn anonse ki ena forte pluie torrentielle. De 5 heures à 10 heures, eski enn siklonn li pa sanze? Tournir enn siklonn pa sanze? Tou kone sa. Nou pa bizin al fer meteo pou nou kone ki enn siklonn li sanz so baz. Get la, ti ena sa siklonn ki ti pe vini la, li pa'nn sanze, li pa'nn diminie. Zot kone, ti ena enn ti siklonn la, mo'nn bliye so nom ankor. Telman ena enn pake siklonn. Be linn sanze, be boug la selman, Afzal Gudor, li, linn dir ki, vwala, selon so bann kalkil, e lemek inn kalkil zis par rapor a seki ena lor internet. Mo met zot enn deziem, se zis nou pou fini par sa, par rapor a bann, Candice, exactement, mersi. Eben, Candice inn vinn zis enn fot, mem pa, hein, linn pas a lekar de Maurice, e zot inn dir, donk on est d'accord. Be, alor, se sa ki mo pa dakor, sa manier ki siklonn la pe deroule. Eski, si zot get bien, mwa, mo swiv sa an live. Mwa, zisteman, kan mo swiv sa an live, mo gagn per, parski aswar, an Frans, aswar, setadir ti inn ariv 22 heures, 23 heures, meteo dir an Frans, siklonn la pou for, mari for dan Moris, bizin fer atansion e tou, zot pe atann a vreman de rafal tre, tre for. Vremem, hein, zot inn dir de rafal tre, tre for ki pev ale ziska 150 kilomèt er. Bon, linn vinn enn tipe mwin, me ti ena rafal kanmem. E sa ti pe dir an Frans, hein, Donk, dan tou bann stasion meteo e tou. Eben, mo dir, me kifer? E mwa, mo'nn soke, mo dir, me kifer, be Moris pe dir pena, pa pou ena fort rafal. Sof ki, sa lepok ki, letan mo'nn dir sa la, mo'nn refer mwa a sa lavi de mi-zourne la, e lavi leswar, efektivman, linn dir dan radio, mo pa'nn ekout Radio Maurice a 22 er, mo pa lor Radio Maurice, e efektivman, linn dir, linn prevenir. Donk, savedir, boug la, linn fer so travay, linn anonse kan sa pe ale, kan sa pe vini, et cetera. Ok? E linn koz lor fort pli toransiel. Parski sa siklonn la pa pli for ki bann lezot siklonn ki ti ena, hein. Donk, li vreman inkrwayab kan tann sa, kan pe tann zot koze la, mo trouv li vreman, hein, sa fer mal, sa fer mal o ker d'antann bann zafer koumsa. Epi ena enn pake demanti, ou tou, Mister Joe Lesjongard e Bobby ki vini, vinn fer demanti lor la, ok, zot vinn reapiye, e ziska ma PM koze, apre MBC sorti so klip, ok, pi, on va dire, pou al akiz boug la mem, pou dir, vwala, sa mem, li mem so fot. Met sa zis lor enn dimoun, hein. E selman, mo pa pe koz zis sa gouvernman la, an 2013, ti parey, hein, ti ariv mem zafer, e ti met misie Meteo la deor. Alor, la, li terib, selman. Li vreman terib, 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 terib. Donk, Marie-Rosine ki dir anou, Esther, nou get enn kou, si mo travay dan enn antrepriz semi-gouvernmantal, mo lamwatie lekor al travay, lot mwatie res lakaz. Me se inpe sa. Gouvernman pa pe gagn travay, lavi dimoun, sekirite dimoun isi dan Moris. Ay, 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 ki ou pe al dir, bann zafer ki fer mal tann sa, hein. Ok. Eh we, ki ou pou fer? Ki ou pou fer? Ki ou pou fer? Ki ou pou fer? Ok? Eben, se sa mem, e nou, e zot remark enn zafer, dan mo tit, mo ti mete, eski apre siklonn latizann, to kone, apre lamor latizann, to konn sa, me apre siklonn latizann, sa pe met, pe donn nou latizann pou dir nou, be, pa nanye, tou pa, nanye pa grav, nou resi fer tou, eben, nou avoy nou sinpati a sa bann dimoun ki'nn perdi lavi la, de dimoun inn perdi lavi, e ankor, mo'nn tann dir ki ena de dimoun, me ena dimoun pe dir ki ena pe, kouma dir, pe kasiet tou bann connection avek dot dese ki'nn arive, ki pa'nn dir. Mo pa kone, hein, mo'nn tande, mo pa kone, se zot ki dan Moris kapav explik mwa sa. Andrew Steven Ayadi, yes, hello, sir. Donk, eski ena so bann news zot kone? Mo pa pe fer propagann, rien. Donk, nou kone, selon ofisiel, nou va les nou pou la. Donk, vwala, Julie Muriel pe dir, pa premie fwa pran nou pou gopia. Me wi, me li pa bien, li pa bien vreman ki, e zot bet, parski lemond antie pou kone, ok? Akoz konbien Morisien pena lakaz e bann dimoun ki mor, kel douler pou sa bann fami la. E anplis, sa bann, anfin, se tris parski ti kapav, fransman, ti kapav evit sa, ti kapav evit ki ena okenn dega, anfin, okenn mor antouka, ok, dega imin antouka. Get, zot inn get sa ti komik la mem, zot inn fer komik ek Candice. Candice, zot inn trouve? Informasion la kontrer, Candice la. Informasion la kontrer, dir swadizan li pou for, apre li pou feb, apre enn pe dir li pou for, enn pe dir li pou feb. Mo dir, se fenomenal, fenomenal. Kan ti bizin ena klas 3 zordi gramatin, la, li ti ena gro divan kot mwa, me pa finn mete, li'nn gard klas 2. We, be, tu vois, we, sa zistwar klas 3 la, ti pe dir sa. Swadizan, ti pou mete klas 3. Apre, zot pa mete. Ok? Setadir, zot pran seki zot pe fer la. Ena enn ti dir sa, pe fer previzion emosion. Previzion emosion, setadir, lor lemosion bann dimoun, fer enn avi, previzion lor previzion. Se enn previzion ki kapav ena enn zafer for. Nou met li for parski nou pa kone si zame li pli feb, be, nou kapav retir sa for la. Se inpe koumsa ki zot pe fer. Me sa, sa pa apel previzion, sa. Ok? Sa apel Madam Irma, sa mo pa kone mwa. Ta, me mwa isi, mo kapav fer previzion koumsa. Me met li klas 4, apre to redesann li klas 2. Me li inpe ninport kwa. Zame enn voler pou dir ki li'nn kokin. Wi, ah be sa se sir, hein. Sa se sir, hein. Ayo mama. Sa, sitan verni, si servo inn bloke. Sa mo pa kone, me antouka, me manier, Manier fer propagann dan le sans kontrer la, li terib, hein. Li mene dan Star Academy, li vinn rod enn live Moris. Alor, sa osi, Afzal inn dir, Scandis pa pou ena menas, fek dir, mo'nn tande, exakteman, meteo, zot inn fer pe zot Tonkin, inn per zot Tonkin, li pa ankor vinn enn siklonn tropikal. Wi, fini dir, pou, swadizan, li pou vinn siklonn, me zame ditou, li ti ankor zis enn tanpet tropikal. Alor, e rien d'extraordinaire, hein, ti dir, se pa 20, 40 kilomet er. Be, enn siklonn, pa 20, 40 kilomet er, hein. Donk, efektivman, se inn arive dan sa zonn la. Ok? Be, vwala, mo pe met zot bann soz. Mo sey montre zot sa, zis enn, mo montre zis de video. Sa enn kou la, enn video enn dimoun ki zot kone, bien antandi. Mo sey gete si mo gagn li, mo ti fini prepar sa, mo gete where it is. E li, mo pa kone kot li ete. Bizin al rode ankor. Pa grav. La, ok. Donk sa se ok. Nou pou al rod sa, nou al gagne. Where are you, sir? Ok. La. Sa, se sa. Vwala ki mo pe anvi pase. Donk, nou revinn isi. Epi vwala, mo pas zot sa deziem soz la. Be, e apre, zot dir mwa ki zot panse, ki zot panse seki sa ena la, kwa. Antouka, nou met li koumsa, nou partaze e mo met zot leson e ekout sa. Premierman, mwa, mo viv siklonn, sa zour siklonn la, lindi, gran lazourne, avek debordman, sa mo ti finn trouve mem. E kote divan, lakaz, tou mo ti fini dir, nou kapav resanti bann divan 125 kilomet, 125 kilomet er. E premierman, mwa, mo viv siklonn, sa zour siklonn la, lindi, gran lazourne, avek debordman, sa mo ti fini trouve mem. E kote divan, lakaz, tou mo ti fini dir, nou kapav resanti bann divan 125 kilomet, 125 kilomet er. E mem dan mo post Facebook, si mo ti met 125. Setadir enn kondision siklonik nou pou viv. Me kan labriz pe tape for, aswar, mo'nn sorti, parski bann tol sa ti pe leve, kot bann vwazin. Mo pe dir lakaz kot mwa, sa, labriz la, ler pe soufle, mo pe dir bann la, li pa pe depas 125. Mo dir, mo pa bizin pou ninport ki laparey. Mwa, mo resanti li, ki vedir 120, 125. Sa, ek la, demin kan mo'nn get nou Météo Maurice, mo'nn trouve, anfet, inn gagn ant 100, 118, 120, apre 110, me kot mwa, mo panse inn bizin gagn 100, 122, 123 kilomet er, inn bizin gagne. Mo pa pou kapav pronons mwa lor so desizion oubien lor seki erer zot inn fer, kouma mo dir zot, zot travay ek enn lekip. Mwa, mo travay tousel, mo trouv boukou zafer, mo trouv siklonn la pe vinn depi tel direksion, li pe zener tel vag, e normal, vag depi dan nordwes, samem kot li pe vini, normal, vag pou monte. Mo ti fini trouve, lor Caudan pou ena gro vag, aster lapli lor Port Louis, plis lapli lor Montagne des Pouces. Tou sa, mo ti fini dir akoz sa, mo dir pou ena gro, mo pa kapav dir dimoun pa al travay. Nek mo dir, tan ki posib, evit Port Louis. E si ou kapav fer enn retar, preferab de fer enn retar, parski mo ti fini kone pou bizin met enn avi for, enn avi pli toransiel dan bann zer ki pe vini. E sa, bann la, zot ava reponn, parski dan meteo, pa zis direkter, me ena enn lekip, enn pa trouve, de pa trouve, leres, se, mo dir, zot pa'nn travay mem. Sa, zot pa kone mem. Zis zot diplome, me anfet, zot pa konpran. Mo pa kone, mwa, kouma zot fer zot previzion, sa, mo pa kone. Pa sa. Bon, mwa, enn zafer bizin res lozik. Kisannla pa ti pou kontan, mwa, pou rant dan enn pos ki ou ena enn responsabilite, ek sirtou ki ou pe fer bien, dimoun fer konfians avek ou, Morisien ti pou bien kontan. Me mo pa diplome pou sa. Mo pena, mo bien konpran zafer letan, mo bien konpran, 90 poursan toultan, mo bann previzion vinn extra bon, mem le kantite milimet lapli, mem kantite le kote divan, parski ena tou bann done lor internet, zis nou ena pou rekolte bann done la, e pou fer enn previzion, mo panse antie lemond pe servi internet, pe servi teknolozi pou fer enn previzion, e mo pa trouv li, li pa dan nou lame pou fer enn meyer previzion, me li pa difisil si. Kouma mo dir zot, 90 poursan, li bizin vinn bon. Kapav enn, de fwa, li kapav rate, me get kouma zordi, mo dir zot enn zourne ansoleye, fer extra zoli letan, e pourtan, meteo inn dir apremidi kapav gagn lapli, me pa'nn gagn enn gout lapli si. Apre, ena tro boukou zafer le kote pou kapav trouv enn katastrof. Tro boukou. Mem kote labriz, mem kote vag, mem kote ninport ki zafer, maler ki pe vini, trouve ninport ki zafer. Me si lotorite ti trouv mo konpetans, ki trouve mwa enn dimoun mo vo, mo ti kapav fer enn konseye teknik pou disaster committee oubien enn konseye teknik pou meteo Vacoas. Sa, mo ti pou kontan pou integre a lekip la. Parski mo panse, me enn previzion pou Moris ti pou meyer. E dimoun pa ti bizin, pou bann dimoun pa ti bizin perdi lavi. Ou kone, nou kapav pe pas dan enn sok, nou kapav pe gagn debordman, nou kapav loto pe kraze, me selman nou la mem. Me kan enn mor la, kot enn dimoun pros dan ou lakaz, ou perdi li, lerla ki ou konn sa soufrans la. Sa, li pa enn soufrans ki enn zour, de zour, li pase sa, hein. Enn soufrans kan ou mor, li reste sa. Toultan ou panse, si sa dimoun la ti la, lavi la pa ti pou koumsa, lot pa ti pou koumsa, me parski, anfet, kapav, mo ena tro, tro, mo ena soufrans, mo ena soufrans, mwa, mwa, mo ena soufrans, mwa. Si zot trouv mwa pe poste zafer letan, parski mo kone ki apel perdi enn pros dan nou lakaz. Mo konn so soufrans. Voilà. Donk, samem ki ena pou dir, donk, Madam, madam! Wey, res andan mem, res andan! Ena ankor, bon, be, donk, se vreman de soz tris, kwa. Donk, kan ou get bann zafer, kouma pe deroule, fouf, li terib kom imaz, ena bann imaz, se pa enn kestion de fer propagann ou kwa, parski on n'est pas là pour ça, hein. Donk, me bon, anfin, mo pa kone ki zot kapav dir mwa, ki zot panse lor la, me li tre, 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 tre tris defwa, kan ou trouv sa. Anfet, bon, be, nou net zis sibir pou linstan, e apre, zot kapav, zot eme fer zot lavi, parski mo pa la pou dir kwa ke se swa ladan. La, regardez-moi ça un coup, quand même. Ki ou kapav dir kiksoz koumsa? Ki ou kapav dir? Madam, madam! Wey, res andan mem, res andan! Res andan, res andan! Res, wi, les res andan, mem ou. Res andan. Vwala bann imaz ki pase dan lemond. Ok? Donk, Madam, madam! Wey, res andan mem, res andan! Res andan, res andan! Donk, vwala enn tipe de soz ki nou trouve. Donk, an Anfin, sa fer mal, hein, kan ou trouv bann zafer koumsa, se pa ninport kwa, hein. Se pa vreman ninport kwa, hein, ki zot trouve. Arete la, silvouple. E, zot kone, mo'nn rantre direkteman, kan mo'nn rantre, mo'nn al zis o twalet, mo'nn ouver le post, mo'nn large parski mo ti pe anvi vinn koz avek zot. Trouve kouma kontan zot? Donk vwala. Li vreman inpresionan, kwa. Donk, wi, vreman inpresionan, an tou ka, hein. Tro tris, Marie-Lidiane, t'as raison. Bonsoir, Marie-Christiane. Bonsoir. Wi, wi, nou pe koz lor enn tipe seki pase la. Ki ou dir, Sarah, Gérard, pe dir absoliman dakor, li, mo'nn touzour dir ki kan ou pa konserne, ou pa kone, respekte zot. Wi, exakteman, exakteman. Se kan ou, anfin, bref. Wi, be bien sir, pa Zal ki lafot, se direkter Meteo Vacoas la mem ki an tor. Wi, mo dakor, be, to kone, Moris, kouma on di, zot get lor kouler, lor lapo, lor nom, ok? On est d'accord? Get kouler, get lapo, get nom. Apre get ou bagaz. Me, eski enn dimoun ki pe fer enn zafer de manier amater, ki pas so letan pou fer sa, ki pas so, eski sa dimoun la, li pena enn drwa, zisteman, donn so lavi, mem zis antan ki konseye, hein, pa pe dir antan ki direkter de machin, hein, zis enn konseye. Ena bann amater ki vinn konseye. Mo rakont zot enn zistwar. Enn zistwar ki n'a rien à voir, enn zistwar ki'nn arive. Enn zour, Microsoft pe rod lans so lozisiel, sete Windows, ok, li pe rod lans Windows, e avan li met li lor marse, enn dimoun avoy li enn lien, me avoy enn lien lor zournal, pibliye sa lien la, dir zot, get sa, mo'nn trouv enn fay, ce qu'on appelle enn backdoor. Mo'nn trouv enn fay dan sa Windows la, bizin fer atansion, ena sa, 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 sa. Mo bien konn sa bann sistem la, mo pa enn hacker, mo pe zis montre. Be, zot kone ki Windows fer? Ki Microsoft fer? Microsoft dir, ok, be, twa, kot to sorti, ki to soz, ki to diplom? Li dir, be, bon, vwala, mwa, mo fer lor net, mo pe zis travay lor internet, mo metie, dabor, mo ti inpe hacker, mo ti pe fer hacker, me mintnan, mo nepli anvi fer sa, mo pe zis fer sa pou ed bann dimoun. Eben, exakteman, to'nn trouve, li'nn anbos li. Eben, zot inn anbos sa boug la. Sa mo pe dir, Bertie, to kone, to konn zistwar la. Eben, zot anbos sa dimoun la, zot dir li, be, twa, to but, se ki to bizin, nou pou avoy twa nou program an avans. Ok, se pa, to kone enn program, kan li large, kan zot larg enn program, enn software, enn lozisiel, li zame a 100 %. Lozisiel la, li a 50, 60, 70 %, zot pe larg li parski money, money is business, ok? Business is money. Donk, zot larg lozisiel la, zot dir li, be, twa, to bos lor la pandan 6 mwa, to'nn bos lor la, ok? To'nn sey gagn tou bann hacking ki ti ena lor la avek to lekip, e epi apre nou larg li normal, nou pe larg li mem avek so 60 % de konpatibilite. Zot larg li, e apre, bann la inn fini gagn sa 6 mwa davans la, eben, boug la pena diplom nanye, avek so lekip, li pe travay lor la, li pe trouv bann hacking, bann bug, inn fini fer bann patch pou kapav update sa lozisiel la. Letan gagn sa bug la, zot atann, hein, letan gagn sa bug la, kouma landime zot balans sa patch la a sak fwa. E toultan zot ena enn lavans par rapor a sa. Boug la, li'nn fini, li mari dan bien, et cetera. Donk vwala, donk se, me Moris, pena sa zistwar la. Pena sa kiltir la. Pa zis Afzal ki enn amater, me ena ankor enn bann, bien sir, ena enn pake. Donk, qu'est-ce que tu veux faire? Ek enn sinp ordinater, li'nn trouv sa. Wi, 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 wi. Exakteman. Vacoas so teknolozi mari avanse sa. Ankor inn gagn bann teknolozi ki'nn avoye d'Inde, mo'nn tande de Chine, Donk, be, savedir ki ena, pa enn kestion ki nou ti kapav dir, be Moris, so stasion meteo, so sistem, tou sa dan pins, zame de lavi, li pa dan pins, li. Atansion, hein. Mo gagn news ki zot sistem, zot mem dir, hein, zot sistem mari perfeksione, mari perfeksione. Donk, setadir ki zot pe gagn mem linfo ki an Erop pe gagne. Ok? Be, eta, be, to pa konn interpret linfo la, be, re al lekol, my dear, ok? Ou les plas a zot, ou pou koz kandida pou minister de zafer initil. Be, sa pa bizin poz kandida, ena deza enn lapipi laba, de bann zafer initil la. Ok? Linn fer reperaz fay, ok? So, minister de la fam. Alor sa, be non, pa kapav minister de la fam, ou, parski la, dan pins, hein. An fet, ki to dir, vremem sa ou c'est une blague? Afzal pe ale an Afrik pou et onore pour la meteorolozi. E an fet, li ti bizin al laba, li ti pou gagn enn plis de, anfin, mo pa kapav dir sa, parski savedir nou fer la fuite des cerveaux dans nos pays. Sa osi, sa fer parti de servo. Se pa parski ena pena diplom ki pena servo. Mwa, mo favoriz dimoun ki ena experyans dabor. Diplom la, dakor, li enn plis, me ou kapav ena experyans, e experyans la vo plis ki enn diplom, vo otan ki enn diplom, antouka. Donk, anfin, bref. Anfin, ki ou pou dir, ki ou pou dir? Donk, se fou, hein? Ok? Meteo Vacoas ena enn radar trouv o Cerf ki pa trouv nanye. Wi, trouv o Cerf. Me se sa, normalman, se laba mem ki ena, ki ti abitie ena sa bann radar la. Ah be, ah, se vre la, sa info la. Dakor, ok, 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 ok. Li mem ki invite. Ok, all right. Donk, li invite an Afrik. Les li ale, les li ale. E bann la, bann onor li pou gagn laont, laont la va monte inpe, ok? Be si radar pa trouv nanye, be ki ou pou fer, my dear? Ki ou pou fer? Ki ou pou fer? Ok? Ah, be wi, be mem Dubai, be tan mie. An fet, mo trouv sa bien parski tou bann dimoun pou rekonet, pou trouve sa, ok? Se terib, hein. Kan ou get sa, ou trouv sa, mo trouv sa terib, mwa. Donk, vwala enn tipe seki mo ti ena pou dir lor la. Donk, eski zot, alor, pou nou sanz enn tipe de tematik, tout en restant un petit peu dedans, eski, kisannla ki'nn pas dan siklonn isi? Tou dimoun inn bizin pas dan enn siklonn, non? Dir mwa siklonn ki zot inn pase. Dir mwa dan ki siklonn zot inn pase, enn siklonn dan bez, hein, mo pe dir, enn siklonn. Donk, ki siklonn zot inn pase? E ki lane? E ki lane sirtou, hein? Dir mwa ki siklonn zot inn pase. Savedir, se pou mwa amenn Zervez. Hein? Géraldine, ou'nn pas dan Zervez ou? Non, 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 non. Géraldine pas dan Zervez? Wi, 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 wi. Eben, Zervez, wi, pa tou dimoun, hein. Nou bann zenerasion inn pas dan Zervez. Zervez la ti bez osi sa, hein. Mari bez sa. Olanda. Ok, Olanda. Olanda, se pli lwin, hein, mo krwar 2000, mo'nn bliye, eskiz mwa. 2000 kwa sa, 2002? Non? Eski, non, mo pa dir betiz. 97 ou 2002, non? Me Zervez, wi, ok. Alor, premie pli gran siklonn, an fet, pa ti fer plis de mor, me pli gran siklonn ki tou dimoun, anfin, kone, ki paran inn rakont zot, se Carole. Ok? Se Carole. Apre, mo krwar deziem kapav Olanda, Claudette, vwala. Claudette osi inn fer so ravaz, hein. Claudette, Carole. Carole la, mo tann dir, terib, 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 terib. 94 Olanda, eskiz mwa. Ok. Apre, to ena Zervez, Olanda, Carole, ena Firinga, ena enn mo'nn bliye, mo pe rode la, mo pa pe resi gagn li, li dan bout mo lalang la, atansion, li tonbe la. Donk, Alix, ouais, siklonn Alix osi, on s'en rappelle. Dina, voilà, c'était, oui, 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 Dina, effectivement. Ti ena Dina. Eh oui, vre. E get sa, hein. Eh, selman, eskiz mwa, hein, bann madam, hein, so bann nom la, be, sa tou bann nom la, bann fam, dir ou. Ou tann enn siklonn zom, kifer bann nom la, bann fam? Mo met enn lager la. Hein? Kifer tou bann nom la fam? Eh, Ansad, dir vinn explik nou sa, Stéphanie. Kifer bann siklonn touzour bizin enn nom fam? Enn ti soz ladan sa, hein, enn ti kout fourset la. Donn mwa enn siklonn, enn nom enn zom. Zom Belal. Me apar sa, me, hein? Mo pa konn boukou ki'nn pran nom zom dan siklonn, mwa. Se fou, hein? Fam pli piman. Atann, get sa ki ou pe dir, madam. Mo met sa pou oumem, mo met seki ou'nn dir oumem, Marilyn dir fam pli piman. Sirtou ou, hein? Eh, bann fam powerful. Ah bon? E get kouma pe retourn sa dan enn lot sans, bann fam powerful. Ok. Bann fam powerful. Ok. Sinon, mwa, mo panse dan lot kote sa. Mwa, mo panse dan bann fam la dan bel. Kan zafer leve, pran pake ale. Pa reste, mama, pa reste. Non, be nou pe rigole, me sete, anfin, bref. Donk, be zot trouve ki ena bann, vreman bann siklonn ki'nn fer vreman, vreman de dega, hein. Donk, se pou sa mo dir, be, seki mo pe le dir dan sa deziem parti la, se ki siklonn inn fer dega, wi, me sa bann siklonn ki ti ena la, an teknikman parlan, o nivo de divan, tou sa, ena siklonn ki ti pir ki sa, pa'nn gagn mor, pa'nn gagn mor. Donk, be, kifer la inn gagn mor? Kapav explik mwa? Donk, se tre, tre etranz la, hein. Donk, la, bizin kikenn al explik enn zafer, explik enn responsabilite. Bon, parski la, mo pa konpran ditou, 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 ditou kifer inn ariv otan de dega, antouka. Apre, zot ti pe koz, mo krwar zot ti pe koz Zervez, mo krwar zot ti pe koz Zervez, hein. Be mo krwar Zervez, se sannla, Tou dimoun kone de gran siklonn, Alix ar Carol, finn ravaz nou ti pei. Alix e Carol. Fer nou tou soufer, piti kouma gran. Ekout enn parmi bann ki finn soufer, eski zot kone sa? Rakont nou so lamizer. Ekout sa. Lane 1960, 60. Zame mo pa pou bliye. Mo ti manz enn fwa par zour, mo dormi kot mo gagne. Sa la finn arive, parski siklonn Alix ar so kouzinn Carol ti balie Lil Moris. Akoz sa siklonn la, akoz sa siklonn la, akoz sa siklonn la, mama, mo lakaz vinn kordeon, lakwizinn vinn levantay. Akoz sa siklonn la, akoz sa siklonn la, sis zour mo napa travay, dimans mo repoze. Mo ti enn papa zanfan, mo ti ena tou mo fami. Carol finn ramas zot, finn amenn zot ar li. Ayo Bondie papa, ki pese Morisien finn fer pou ou kraz nou legliz, ou pa le les nou fer lapriyer. Akoz sa siklonn la, akoz sa siklonn la, konbien bann Morisien zordi finn tom dan lamizer. Enn zour kan zot a vinn vie, enn zour kan zot a vinn vie, toultan zot a rakonte, ayo, seki siklonn la finn fer. Zame mo pa bliye, de trwa zour apre siklonn, korvet ti debarke pou donn koudme ranz telefonn. Ler ou pas dan Voilà. Donk sa, sete pou avoy zot enn ti kout lor sa siklonn la. Apre, ben, apre nou gagn Zervez. Me pandan 15 an, napena koudvan. Tou dimoun kontan, nou tou dan levan. Nou trouv tou an roz, parski nou ena tou. Me dan lamizman, ena finn bliye ranz lakaz. La madam Bolom, bien misie Bolom. Ranz nou lakaz, la li fer so laraz. Li napa lekrwar ki li pou dan laz. Seki pa prese, inosan pou pey lepo kase. Zervez, si to finn fer, sem san lapenn, to donn la sagrin. Zervez, si to finn fer, sem san sagrin, avek Morisien. Zervez, si to finn fer, sem san lapenn, to donn la sagrin. Zervez, si to finn fer, sem san sagrin, avek Morisien. Warning number 1, ape signale. Zervez araze, li ti vinn kouma boule. Li ti pou enn bez, pa kapav pare. Larafal la soufle, nou lakaz kase, tou anvole. Tou dimoun boure, zom e fam gele. Lezanfan plore, ala Zervez riye. Kouma nou pou fer pou nou gagn lakaz? Nou bizin refer pou nou tienn nou dan sa gran tengaz. Zervez, ki to finn fer, nou sem san lapenn, nou donn la sagrin. Zervez, ki to finn fer, sem san sagrin, avek Morisien. Zervez, ki to finn fer, sem san lapenn, nou donn la sagrin. Zervez, ki to finn fer, sem san sagrin, avek Morisien. Warning number 1, ape signale. Zervez araze, li ti vinn kouma boule. Li ti pou enn bez, pa kapav pare. Larafal la soufle, nou lakaz kase, tou anvole. Tou dimoun boure, zom e fam gele. Lezanfan plore, ala Zervez riye. Kouma nou pou fer pou nou gagn lakaz? Nou bizin refer pou nou tienn nou dan sa gran tengaz. Zervez, ki to finn fer, sem san lapenn, to donn la sagrin. Zervez, ki to finn fer, sem san sagrin, avek Morisien. Zervez, ki to finn fer, sem san lapenn, to donn la sagrin. Zervez, ki to finn fer, sem san sagrin, avek Morisien. Voilà. Donc, voilà un petit peu ce qu'on peut dire sur ça. Donc, nou sey met enn tipe de, pou koz enn tipe de siklonn, an tou ka, avek zot. Mo pe get enn tipe bann mesaz ki pe pase. Zot, donk, ok. Leve siklonn. Ok. Anfin, mo pa kone ki zot pe koze, non, non, ok, Zervez osi, mo kone. Donk, efektivman, donk, voilà un petit peu. Exactement, nou kamarad Gérard Sanala, se John Kenneth Nelson, misie Koutou, ok, ki dir biento pou ena kagnot. Ah, yo, ok, tout à fait. Donk la, nou parl, sa madam, ou kone sa, mo, kouma nou apel sa la? Mo konper la, ok? Donk, dir mwa enn zafer inportan. Efektivman, efektivman, biento nou pou met enn kagnot. avek, o non de diaspora, la diaspora mauricienne de France, nou pe fer kiksoz. Nou pa etal nou, efektivman, nou plito fer ki nou dir, nou fer, apre nou dir, nou fer ki nou fer, apre nou dir. Donk, a sak fwa il y a des choses, nou amenn seki nou kapav a notre niveau. Mo trouv sa, se enn konsep ki mo apresie boukou. Samem ki mo ladan osi, hein. Donk, se pou sa. Donk, nou pou met enn kagnot, mo pou avoy zot tou bann lien, et cetera, epi nou pou montre zot seki nou pou fer presizeman, parski ena bann bezwin, nou pe sern bann bezwin dabor, parski il faut ki ena bann bezwin, lerla nou pou met enn kagnot par rapor a sa bezwin la. Ok, donk, voilà comment on va essayer de faire les choses, me nou va koz sa ar zot dan enn ti emision spesial avek ma compère de cœur, Marie-Roseline. On est d'accord ? Alor, Arshad dir nou enn lot zafer, sa nou konsern, sa me konsern enn ti pe. Donk, biento pou ena enn emision kot nou tou pou ansam, mem enn nouvel ki pou rezwenn nou. Eh oui, eh oui, eh oui, eh oui, pou ena enn nouvel animatris ki pou rezwenn nou, enn zoli lised, hein, an tou ka, donk, ki pou rezwenn nou. Mo kapav koz an kreol, li pa pou konpran. Enn zoli lised pou rezwenn nou. Donk, non, li pou vreman bien, nou etof lekip peti a peti e ki nou amenn zot le news 24/7, 355, 365, pa kouma nou, kan nou dir, nou fer, kouma on di, kan nou dir, nou fer. Ena enn zafer, kan nou dir 24/7, 365, nou koz water, ok, delo, 24/7, 365, be, les tonbe, avan ki to gagn 24/7, 365. La, notre ami la de la CWA la, inn fini, Lesjongard, linn dir nou, yer, mo'nn ekout enn so deklarasion, ki bann rezervwar, la moyenne des réservoirs est à 90 %. 90 % ranpli. Ok, ena 98, ena 100, ena, donk avek tou sa lapli gagne, 90 %. Me kot delo 24/7, 365? Sa mo ena pou poze kom kestion. Anfet, bref, to revinn lor mem zafer, kwa. Donk, nou pou ena enn dimoun ki pou rezwenn nou, ok, donk ki, donk, tan mie. Epi, aparaman, kom se enn fam, mo'nn propoz mwa pou mo chapot li, pou mo epol li, pou nou, le bra dsi, bra dsou, ok? Donk, voilà. Nou fini pozisione. Non, anfet, nou pou fer enn zafer ki pou amenn zot bann ankor plis soz. Sa enn kou la, Géraldine fek rant lekol tar, mo ti pe fime. Ayo, ki ou fime koumsa, ou? Bezami, Teflon pe tradir tou mesaz an italien, pa pe konpran, non. Ki pe tradir. Ok. Aster, nouvo dan Moris. Ah oui, celle-là, j'aime bien. Klas 1, 2, 3, aster sekirite alert, plis sipa ki alert konfine. Me ena enn zafer mo pou demann zot. Avoy li kot Arshad, li dres sa bien, mo vinn lekol an retar, vous autres. Ben oui, ben oui, madam, zot pe vinn lekol, pe rant lekol an retar. Ena enn zafer ki mo anvi dir, mo ti pe anvi kone. Parski mo'nn tann enn news, zot bizin konfirm mwa, ki swit a bann side effect, pa se lefe, parski pa ankor tou ki'nn soz, swit a seki'nn pase la, Belal, ke Metro Express pa roule. Eski zot inn tann sa? Eski kikenn kapav konfirm mwa sa? Mo'nn trouv sa, mo ti pe dan metro, hein, dan trin, mo'nn lir sa news la. Me mo pa anvi anons, mo pe anons sa, me mo pa anvi, e atann, se enn news ki mo krwar li ofisiel sa, si mo pa tronpe. Ok? Donk, dir mwa enn kou si sa news la reel, vre, silvouple, parski mwa, mo'nn tann sa, e mo'nn gagn sok letan mo'nn trouv sa, mo dir, be ki arive? Mo pe rode, sipa mo pe trouv li news la, be, ki Metro Express soz? Metro Express dan pins, Metro Express, aparaman, se enn informasion de de Metro Express mem, sa mem mo pena li. Sorry. Malerezman, mo pa kapav dir zot si mo pe koz laverite. E donk, mo pa pou dir lesoz vre, fos, me mo'nn trouv sa, ok? Donk, si zot kapav konfirm mwa sa, be la, ena bwat sa, ena bwat vreman la, ok? Antouka, ki Metro Express pa roule. Pa'nn tann sa, me, ah, kot mo'nn gagn sa, vous autres, tell me, ale, ale, rod sa news la, parski, se grav sa. Ki fer Metro Express pou pa roule li? Mo pe dir, si mo trouv li, mo post li ar zot, parski la, li inportan, hein, li inportan, terib, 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 terib. Me, bon, pa kone kot mo pou gagn sa, be tanpi. Si mo trouve, mo reavoy zot. Alright? Parski la, pa abize la, hein. Si ki, koman. Alor, lalign ti inonde. Wi, me inn mete ki, zot mete ki, zot pa roule ziska further notice. Fo pa dekone, kwa. Oh, oh. Savedir sa. Be mwa, sa, se sa ki'nn sok mwa. Letan mo'nn trouv sa, mo'nn dir, be, ki arive, atann, mo gete, ah, se pa sa, non, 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 non. Non, mo pa'nn gagn li. Me mo ti krwar mo'nn gagn li, me bon, antouka, si zot kapav signal mwa sa, mo ti pou vreman kontan trouv sa. Me la, pa gagn nanye, hein, mo pa pe trouve. Mo pe rode, mo pa trouve mem. Donk, me enn informasion ki sanm et ofisiel, hein. Mo pa pe rakont de betiz, hein. Donk, se pa, me enn informasion. Donk, vwala. Donk, si zot gagn linfo la, be, nou kapav difiz li, parski li apepre, kouma deblok mo, ok. Lalign ti inonde. Wi, be, listwar de lalign ti inonde, mo'nn tande, me mwa, mo'nn trouv enn informasion de Metro Express, kwa. Donk, ofisiel. Donk, vwala, ok. Mo pe dir, wi, ki ou pe dir, ou kwa, wi. Non, me pa enn kestion, mo pe dir, ti ena problem teknik, me ki mete ki tou so servis inn bloke. Dan tou sa ka miliar ki mete la, ah, inn dir, pran lezot mwayin pou vwayaze. Sa ki mo'nn tande, mwa. Donk, à vous d'aller voir et de confirmer ou pas, be, zot a konpran ki'nn arive, antouka. Ok? Donk, vwala. Apre, ok. Alor, ki zot le nou koze apar sa? Be, nou kapav, nou bizin, nou sanz size, nou met inpe, vwala, sa mem, inn dir ziska nouvel ord. Me mo pe rod sa limaz ki mo ti'nn gagne la, e malerezman, mo pa resi trouv li kot mo'nn resi trouv sa zimaz la. Mo ti pou montre zot sa, me, be, no way, no way, mo pa trouv sa. Donk, Premierman, donk, mo pa'nn gagn li, mo'nn resi, non, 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 pa gagn li, la osi, donk, tanpi, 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 tanpi. Ok, si ti trouve, ti pou mete. Me sa pou vini, hein, mo pou al rod li, parski fransman, se enn informasion pou mwa ofisiel du sant mem, du sant mem, hein. Se pa enn fake news, rien, aparaman. Donk, à mon sens, se pa enn fake news. Me normalman, kan mo gagn bann listwar koumsa, mo gagn li rapid. So, alor, nou kontigne. Isi, nou met, pou nou kapav kontigne, nou kapav met enn ti, donk, mo la, nou gete, mo met tou mo bann trik ki mo'nn kopie pou zot. E apre, donk, isi, oups, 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 oups. Donk, vwala, ok. Alor, nou remet seki nou mete la, isi. Donk, nou trouve, se mo ti met mo storytelling, kwa. Apre siklonn, eski latizann, samem, mo premie trik, eski premie fwa ena siklonn dan Moris, nou diskite, Carole, Gervaise, Olanda, Dina, e eski ti kapav prevwar? Donk, eski, a votre avis, ti kapav prevwar sa siklonn la? Ok? Donk, sa se mo la dernier kestion. Eski zot panse ti kapav prevwar? Dapre lord, wi, biensir. Donk, se pou sa ki mo inpe, biensir, pa inpe, mo trouv sa vreman gaspiyaz, an koler, ki tou seki nou ena kom sistem pa kapav fer enn zefor pou fer sa. E zot kasiet deryer rido, zot kasiet bann fot, e touzour trouv enn bouk emiser, net pran enn, tire, met lot, dir ok, koumsa sa protez tou bann ti kopin, ti kopinn. E sa osi, li ase enervan, kwa. Me mo pa kone seki nou kapav fer, nou, a nou nivo, seki nou kapav done, seki nou kapav, nou insinifian, nou, parski aparaman nou diaspora, li insinifian selon gouvernman. Donk, vwala, ok. Gita, attention, Carole, j'étais là-bas. Mon Dieu, Carole, vous étiez là-bas. Alors là, ki ou dir? Est-ce que, non, peut-être que vous parlez pas trop créole, je sais pas, je me permets. Alors, racontez-nous, ok? Racontez-nous un peu, Carole. Ah, John, John, mon ami, how are you, sir? Oui, alors, tiens, ça faisait longtemps. Prevwar siklonn la, non, me katastrof la, wi. Exactement, prevwar siklonn la, mo dakor, ou pa kapav, ou pa kapav bare enn siklonn kan li vini, li vini, on est d'accord. Me prevwar katastrof la, san problem, san problem. E sa, si ti ena enn warning ki ti, parski sa se gouvernman ki issue sa warning la. Donk, si ti issue sa warning la, be, dimoun pa ti pou al travay, on est d'accord, ok? E se sa le trik, se sa la bonne gestion, la bonne gestion. Ok, gouverne, se prevwar, hein. Donk, ena dimoun gouverne, se, koman on di? Nou trouv nou zafer. Gouverne, se prevwar, me ena dan nou pei, gouverne, se espione, gouverne, se kokin, gouverne, se, mo pa kone ki zot pou kapav dir tou, kwa. Ouais, Carole, 64, efektivman, me si ou ti laba, si ou rapel, ou kapav dir nou kouma sa ti ete, ok, ena, alor, ena pe dir, Géraldine ki nou dir, ena tro beton, tro beton Moris, be sa se san problem, ena tro beton, ok? Be, inn tro betone, inn mal betone an plis, hein, get bien, hein, inn mal betone, ok? Donk, wi, kom to'nn ariv la, Mister John, Afzal Gouder, fer meteo vakwa, so gouvernman tranble. Mo'nn met sa ti video de, zisteman, de Afzal la, ok, ki Télé Plus inn sorti la, nou ti pe koz sa, zisteman, ok? Ah là là, celle-là, elle est bonne. Pou Candy, zot finn prepare, finn met kanoe, tou ti prezan SMF. Ouais, be sa m'étonne pas. Ok, touzour, to kone, ena enn zistwar, dan bann fim western. Kavalri la, li ariv touzour apre li. Be, vwala, se koumsa ki pe arive, Esther. Zot fer fim western ar nou. Setadir kavalri ariv an dernie, kan tou fini, fini gagn bate, fini tou, kwa. Donk, sa li inadmisib an tou ka, inadmisib. E la, mo pe atann parski, bon, touzour kom touzour, touzour tou an vakans la, dan le gouvernman, le parleman, et cetera. Me to rann twa kont, ti ena, mama! Ouais, be vwala, nou tande Flacq, larivier ti monte e tou. Voilà, ok. Donc, et Gita me dit, mes parents m'avaient raconté que j'étais toute petite et mon frère Lala était né, sa période Carole là, apparemment tout s'était envolé. Oui, ben oui, ben exactement. Non, mais moi aussi, mes parents m'ont raconté, hein. C'était terrible, hein. Moi, mo granper, mo granmer rakont mwa, zot ti dan lakaz tol. Eben, tol anvole, donk mari, mari, mari problem sa, mari problem sa, sa lepok la, ok? Bon, ma chérie inn avoy mwa enn lien, mo tann dir, pou metro, mo get enn kou, kot mo pou al pran metro la, inn avoy mwa enn lien pou metro. Mo get enn kou. Ah, ça c'est bien. Elle est top, ça. Ok. Donk, nou avoy li par la. Ah, tande la, kouma sa arive la? Sa, j'aime bien. Trouve bann travay lekip sa, gete. Mwa isi, mwa, parski mwa isi, mo pena, kone, mwa zis enn zom, donk enn zom, li pena de lame, zot konpran sa? Malerezman, donk, on va mettre ça un petit peu en avant, epi mo montre zot sa lien la, parski li inportan. Yes, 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 yes. C'était dans le Mauricien, en fait. Ah, mais c'est temporairement. Ok, temporairement. C'était dans le Mauricien. Ok, consent. Yes, of course. Allow. Donk, sa mo ti pe anvi kone. Excusez-moi. Donk, nou trouv li dan Le Mauricien, mo montre zot li. Donk, bon, gete si ena plis a dir. Non, il y a juste ça que à dire. Nou fer enn ti, jusqu'à nouvel ordre. Me pa kone ki nouvel ordre, non? Donk, inn dir jusqu'à nouvel ordre. Donk la, nou bizin al, mo montre zot le trik, koumsa zot kapav. Dégâts, fenêtre, la. Donc, on vous partage ça. Comme ça, on peut voir ça ensemble. Voilà, ok. Problème technique, on enlève ça. Problème technique des services du Metro Express Ltd. Donc, on est 26, 25 janvier, donc c'était aujourd'hui, ce matin. Inn dir service du Metro Express. Donc ça, c'était dans Le Mauricien, hein, on est d'accord, nou bizin dir tou nou sours. Donc voilà, les services interrompus jusqu'à nouvel ordre. So you see what I mean, okay? So it's like, ben voilà. Donc voilà un petit peu bann zafer ki pe deroule. Ena fami avek lakaz an pay. Wi, exactement. Ena fami ti ena lakaz lapay, enn pake pou Carole, wi, toutafe sa. Ok? Pa pou nou, ni nou ansam. Ben wi, hein, exactement, hein. Ben wi, hein, donc voilà. Bizin met signale kouma letan. Attends, vas-y, je mets ça. Bizin met signale kouma an tan ger, teste tou. Eh, tiens, tu vois? C'est ça, ti bizin enn, déjà, pour moi, c'est la première chose à faire, ok? Ça s'appelle un système d'éducation. Ti bizin enn sistem kler, enn sistem dedikasion. Get an Frans, mo ti gagn per sa zour mo vini an Frans la, mo vinn letan mo an Frans, mo ti zenn, dan mo bann zenes. Ou etenn sa le premier mercredi du mois en France, à midi. Tous les premiers mercredis du mois. Mo pa kone si pa tou dimoun konn sa. Bann dimoun ki viv an Frans konn sa. Bann dimoun ki viv ayer, mo pa kone si pa zot konn sa. Tous les premiers mercredis du mois en France à midi, tou bann sirenn sone. Tou bann sirenn sone. Ok? Tou bann sirenn sone pandan omwin 1 minit. Iiu, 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 koumsa, ok? Be a midi, ou dir, be ki pe pase? Be la premie fwa, mo'nn per. Fransman, mo dir zot, mo'nn per, parski sa sirenn la, li sone kouma, se la sirenn de, li kouma sirenn de ger, kwa, ok? Me, alor, bann sirenn la, me, get bien, sirenn la, alor, mo pa al fer resers pou mo kone ki kalite sirenn, to pe dir mwa sirenn de polis e de ponpie, wi, me sa sirenn la, li ena enn son bien partikilie. Sa sirenn la, enn sel kalite sirenn sa. Zame, se zis le premier mercredi du mois à midi ki ou tann sa sirenn la. Ok? Ekout bien. Bann seki an Frans, fer atansion, port zot zorey, premier mercredi du mois, bon, sa ariv dan enn semenn, e zot pou tande. Ok? Eben, sa sirenn la, mo kone, parski mwa, mo'nn al fer resers o nivo kifer sa, biensir, se par rapor a lager. Ok? Deklarasion de ger e an ka de ger. Eben, exakteman, John, donk mo remet ton trik la. Donk sa sirenn. Mo demann mwa, an fin de kont, mo poz mwa lakestion, eski il y a la même chose en Angleterre? Mo ti res laba, mo pa ti ena sa linpresion la. E mo bliye demann mo bann fami laba. Donk, tou se bann seki an Angleter, eski zot kapav dir mwa, eski ena enn zafer inpe similer an Angleter? Ok? Eben, isi an Frans, ena sa, ena sa tou le premie merkredi. Anfet, dimoun kouma tann sa, kone, dir, tiens, premier mercredi du mois, midi. E to gete, si zame pa, selman, si zame pa merkredi ou tann sa, mama. Donk, boure, mam. Boure. Alor, kan ti ena, ouais, voilà, ok. Isi ti ena ane dernier. Ki ou pe dir lane dernier, kan ti ena lager, ti prevenir dimoun. Be wi, me la, ki ou pe dir sa, Géraldine, ou pe dir nou, ti ena lane dernier, me kan, ou, kwa, koman e pourkwa? Se bizar sa, ok? Me non, mwa, fransman, mo dir zot sa son la, zis sa son la, ou fini kone zafer la pa bon. Kaka la pi, comme on dit, hein, excuse-moi l'expression, me sa sound la, e fransman, kan zot tann sa dan fim la, abe se mem son, abe zot trouve, se inpresionan sa son la, ok? Li fer enn zafer inpe koumsa. Enfin, un peu comme ça, quoi. Donc voilà. Mais, ah ouais, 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 ouais. Ah ouais, la, donk nou fini konpran ki, donk voilà, ok? Be, premie soz, mo trouve ti bizin enn zafer inpe similer a Moris. Mo pa pe dir enn sirenn, mo pe dir, me kapav, li kapav enn sirenn. Me ti kapav enn zafer ki fer ke de tel manier ki dan sak lavil ena enn, pa bizin enormeman, Moris la pa gran, ebe, kan ena siklonn, be, sa mem warning la, sa mem warning la, kouma tann sa, be, zot kone, sa mem ki pou anons enn sirenn ki zot bizin, apre zot deside kouma, ki prosedir ena par la suite. Me, be ouais, donk, to net avoy sa, to net avoy sa, to net larg sa partou. Be lerla ti pou korek sa. Li di, be, dimoun ti fini konpran. To gagn sa sirenn. Get sa. Bann la balans sirenn la lematin, la, letan ti kone zafer la pe so, be, tou dimoun pa ti pou rant lakaz. Tou ti pou ok, non? Inn fini prevenir twa. To kone? Parski si to dir lor televizion, ena pa pe get televizion. To dir lor radio, ena pa pe get radio. E se vre, hein, get sa, hein, ena pa pe ekout radio. To met lor internet, ena pa lor internet, tou dimoun pa pou gagn sa news la o mem moman. Alor ki an Frans, alor ki an Frans, premier mercredi du mois à midi, tou dimoun gagn enn news an mem tan. An mem tan, tou dimoun, e fo le fer, hein, 67 milion dimoun dan Lafrans. Savedir 67 milion dimoun inn gagn sa news la. Abe, donk voilà. Pli fasil met dan bann moske partou sirenn la. Ouais, me pa ke moske, to pena zis, to ena plas kot pena, moske la tro lwin dan Moris, me ti pou kapav fer sa, wi, dan bann moske, ti kapav met li dan moske ou pran tou moske, legliz dan Moris. Mo pa kone, petet pa bann pwin relizie zot pou al fer, to kone, zot pou al fer la polemik lor la, pou dir non, pa dan moske, me ti kapav fer li dan enn landrwa, mo dir, met sa petet dan lameri, dan lameri, ki fer, pourkwa pa dan lameri, ok? Donk, vwala, ta direk lor telefonn. Ah, ok, man. Zot inn fer sa a Lond, anons twa direk lor telefonn. Ay, ay, ay. Ok, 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 ok. Direk lor telefonn. Wey, li bien osi, me telefonn, me si to pena telefonn, si to pena telefonn. Tu vois, dan bann countryside, bann lakanpagn bien, bien retire la. Be to pena telefonn, ena dimoun pena telefonn, ena dimoun pena telefonn. Faut pas croire, hein. Moi, la première fois, j'entends dire, ils font les ponts. Je croyais que tout le monde donne un coup de main pour faire le pont. J'avais dit, je peux venir avec vous faire le pont. On a bien rigolé. Ouais, ben, en tout cas, nous, et c'est vrai, en France, ils font le pont, mais il y en a de l'autre côté, à Lille, ils font la même chose, mais tu enlèves le P, tu mets le C, quoi, à la place. Tu vois ce que je veux dire, ok? Ok, donk, on peut dire, c'est Gérard ki pe rakont nou. Oui, ok, dakor. Donk, so trwaziem reziman dinfantri de 80. All right, ok. Ponpie, wi, ok. Ah bon, ena eliko, ena eliko partou lor Zurich. Wey, me pa de telefonn, alor grev. Ta ena zafer. To zoli om, ki pe, hein? Pa lot, be wi, be non, me sinserman, pa tou dimoun ena. Mo trouv pa tou dimoun ena telefonn. Donk, me li bien, li deza enn soz ki 80 % dimoun ena enn telefonn, ok? Donk, 80 % dimoun pou gagn news la. Mo dakor avek twa, me pa 100 % an tou ka, hein? Pa 100 %. Bon, be, vwala enn tipe seki, bon, vwala, an tou ka, mo remersie zot pou zot akonpagnman lor la. Nou ti bizin koze, nou ti bizin dir de trwa zafer lor la e met sa an avan. Be, nou pou fer nou travay, epi nou pou kontign met an avan kan ena bon kiksoz, kan ena move kiksoz, nou met an avan, seki lozik, parski fo pa abize non pli, hein. Donk, la, donk, vwala. Nou met enn tipe zik, enn tipe lamizik pou nou fer zot ekout enpe lamizik. Epi, anmemtan, nou kontign koze, mo get bann soz, tiens, tu vois, ena sirenn osi, me ki ou pe dir, bann sourd pou dan lamerd, me, ben, pou bann sourd, petet la, o nivo telefonn, ou, me bann sourd, pou ena touzour enn dimoun akote de zot, si zot sourd, zot bizin ena dimoun, zot bizin ena soz, to kapav konplet li avek mesaz lor, dan televizion, lor SMS, lor radio, dan, to met li plizier soz, hein, ok? Donk, vwala, hein, mo panse. Donk, anfin bref, vwala, vwala enn tipe le trik. Nou sey met, parski mo pe anvi montre zot osi, parski mo ti krwar mo, tiens, pourquoi j'ai, atann enn kou la, hein, ki'nn arive la? Sel-la, li bon, sa la. Atann enn kou la, mo pe gagn enn zafer, mo trouv enn zafer bizar, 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 bizar. Ok, nou pe get, mo pe get enn kou mo library, track. Mo pe get enn kou mo bann library, tou bann zafer inn dekale enn tipe la. Donk sa m'énerve encore une fois là. Mais on va trouver ça, hein. Don't worry. Don't worry. Donk, nou pou avoy enn ti zafer, ok? Parski mo ti anvi met enn ti lamizik pou zot. Enn ti, allez, on va aller un petit peu dans les zoli, zoli, zoli sega. Nou koz enn tipe sega, enn tipe, hein. Bien malere. Bien malere pou twa. Un truc que j'adore. J'adore ça. Mo trouv sign yo signale. Mo trouv sign yo signale. Mo trouv sign yo signale, me pa bato dan laba ki rantre. Ala lademi a sakenn. Yoga, yoga. Yoga, yoga, yoga. Yoga, yoga, yoga. Enemies, I get them too much. It is better to get them surplus. Who go dey for you, no go take off. Ojú tẹ́lẹ̀kan, ojú tẹ́lẹ̀kan, ojú pé mo tẹ́kọ̀ọ́. Ọmọ olóore mo gbáyé mo kẹ́kọ̀ọ́. Orin labí ẹ̀tẹ́ tí ẹ pẹ́ kàn. Ìlú labí májíkì kò sọ̀rọ̀. Májíkì kò sọ̀rọ̀. What can far, what can far? Keep distance if you wan come wine. My lover, my lover. Still balance, I still gallant. Alubarika, para mi mẹ́ka, para paspara, láṣà kẹsì gba dọ́là. Yoga, yoga. Yoga, yoga, yoga. Yoga, yoga. Vibration. Yeah. Eh oui, donc voilà un petit peu tout ça, des petites choses qu'on a envie de mettre. Et puis, il y a d'autres encore. Écoute ça. Get kote nou sort, baya, get kote nou sort. Kan ou kone ousa ou sort, ou kone ousa ou sava. Mwa le dan La Réunion, ousa nana tout bann nasion te. On va mettre ça un petit peu pour annoncer certaines choses, là. N'est-ce pas ? Mwa la grandi dan kabare. Pou sa zordi mi ador Bondie. Pou sa zordi mi em Bondie. Kote mo zanset ti sot. Eh, gaya manana li sot. Eh, mo zanset ti sot. Eh, sa pa La Réunion li sot. Pou mwa konte, konte, ka konte, ah, konte, konte. Mo koze Kali se reyone. Eh, mo zanset ti sot. Pou sa pa La Réunion li sot. Eh, mo zanset ti sot. Pane, pane. Eh, mo zanset ti sot. Tata be, mama be, reni be. Eh, mo zanset ti sot. Mo koze Kali se reyone. Eh, sa pa La Réunion li sot. Pane, pane. Eh, mo zanset ti sot. Pou sa pa La Réunion li sot. Kote mo nasion li sot. Bato, bato. Bato, bato. Voilà, voilà, voilà. Donc, c'était pour vous envoyer un petit peu de chaleur, de chaleur, de chaleur dans tout sa bann, seki pe pase la. Donk, nou sey met inpe de zwa, nou sey met inpe de mizik, nou sey met inpe de son pou pouvwar egeye tou sa, hein. Donk, parski sinon, nou, nou ena zis sa ki ar nou, donk, pou kapav fer, bon, ben, fer nou lamizik touzour, hein. Donk, nou touzour la, nou touzour la, nou touzour amenn seki fo, nou touzour esey amenn le meyer, me, e touzour nou ladan. Donk, voilà, nou kapav, alors, qu'est-ce qu'on peut faire ? On peut mettre peut-être, nou kapav met de trwa sante kanmem, ok ? Je sais pas, zot ena enn ide de ce qu'on peut mettre de chanson, donc on peut continuer, donc ena zafer. Napa kone ki sime pou pran, pa kone kot pou ale. Napa kone ki sime to pou galope. Napa kone ki sime pou pran, pa kone kot pou ale. Napa kone ki sime to pou galope. Piti, piti, donn vinn isi. To san fami e to san labri. Finn met twa dan lorfelina pou donn twa enn fami. Me to leker ranpli ar solitid. Sorti to finn grandi, to le sorti pou diverti. To pa kone direksion ki pou pran. Parski to bien kone sa lemond la pe devire. To ena rezon pou kalkile inpe. Napa kone ki sime pou pran, pa kone kot pou ale. Napa kone ki sime to pou galope. Napa kone ki sime pou pran, pa kone kot pou ale. Napa kone ki sime to pou galope. Mo sorti debarkader, mo zwenn enn piti mizer, pe rod bred baton mouroum pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe, bolom lamant toufe bred, bonnfam lamant bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Ler lane fini pase, mo zwenn mem piti mizer. Li asize, li ape plore, mo dimann li ki li gagne. Enn siklonn finn fek pase, finn kas tou bann bred mouroum, finn kit tou bann bred sovaz, lakoz sa ki mo ape plore. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Avek tou bann ki monte la, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Mo sorti debarkader, mo zwenn enn piti mizer, pe rod bred baton mouroum pou donn so fami manze. So mama kontan bouyon, so papa kontan toufe, bolom lamant toufe bred, bonnfam lamant bouyon bred. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum, malere gagn lapeti. Bred mouroum, baton mouroum, malere kontan manze. Bred mouroum, baton mouroum. Met bann sante lor manze la, parski ena pe fin osi la. Ale mwa, mwa enn bon garson, mo pa kontan bonbon. Si mo ti kontan bonbon, zordi mo'nn perdi mo lavi. Ale mwa, mwa enn bon garson, mo pa kontan touse. Si mo ti kontan touse, zordi mo'nn perdi mo konie. Akoz enn bout koson sale sou nou, mo perdi mo lavi. Akoz enn papay mak madam, mo pou perdi mo konie. Akoz enn bout koson sale sou nou, mo perdi mo lavi. Akoz enn papay mak madam, mo pou perdi mo konie. Sa fer nou plezir, madam, mo krwar mo fini dezir. Ou invit mwa kot ou, madam, me pou mo vinn dezene. Letan mo vini dezene, mo bizin enn ti deser. Ou dir tann mo manze, ayo, lor mo lestoma. Madam dir mwa koumsa, get lor tab letan dan lakaz. Ena enn bout koson sale, tou nou pran sa, me pou to deser. Letan ki mo ti al pran sa, Zozo, ala mo pe rod papay. Li dir mwa, enn bon grin per vin plonbie pou al kas papay. A me wi, madam, pa ti manian. Pa koz enn bout koson sale sou nou, pa perdi mo lavi. Pa koz enn papay, madam, mo pou perdi mo konie. Pa koz enn bout koson sale sou nou, pa perdi mo lavi. Pa koz enn papay, madam, mo pou perdi mo konie. Ale. Mo bizin vey latourne pou to trouv li pes madam la. Mo bizin vey mare nwar pou to trouv li fer so zafer. Kanmem ki ti kriye, ti bolom la donn sokola. Le ros la krake, ros la bouze pou li desann. Get ki finn pase, misie Doudou ti pes madam Roklo. Lekip li kontan, so lizie vire kouma les liver. Me letaler la, so mari fer enn koler sek. Li mont lor gro ros, li frap lor ros, li gagn enn bot. Mo bizin vey latourne pou to trouv li pes madam la. Ayo. Mo bizin vey mare nwar pou to trouv li fer so zafer. Kanmem ki ti kriye, ti bolom la donn sokola. Kote ros la krake, ros la bouze, li desann. Donn mwa randevou. Osito mo arive laba, li ti larg lisien ansam mwa. Ayo mama. Koute li dir. Anzela lakaz so mama, li donn mwa randevou. Osito mo arive laba, li ti larg lisien ansam mwa. Galoupe ki mo finn galoupe, ziska mo kol deranze. Ayo. Mersi dokter Bakfil, li ti met mo kol an plas. Ila e, ola e la la, la li la e la la. Ila e, ola e la la, la li la e la la. An arivan, met dan labwazinn. Parol papa Edouard, mo ras mo seve dan mo latet. Dan mo lizie si mwa gete, de gout dilo li koule, li pase, li ramas de ros pou donn mwa swiy mo lizie. Ti la e, ola e la la, la li la e la la. Ti la e, ayo mama. Ola e la la, la li la e la la. An arivan, met dan labwazinn, mo tom asize, mo mazine, mo mazinn parol papa Edouard, mo ras mo seve dan mo latet. Dan mo lizie si mwa gete, de gout dilo li koule, li pase, li ramas de ros pou donn mwa swiy mo lizie. Anzela, ler mo ti konn li, mo ti ena lespri volaz. Dan mama ti bien dir mwa, zame napa get laparans. Si zame mo ti ekout mo mama, mo lavi pa ti koumsa. Anzela, mo pa ti kone, si pa ti Sa nana. Sa pou Marie Roselyne, sa. Tou le swar. De trwa fwa mo reve mo lor souval. Alala, mama. De trwa fwa mo reve mo lor souval. Me ler mo leve, se napa souval. Mo pa dan sann mars, mo lor mo lili. De trwa fwa mo reve mo lor souval. De trwa fwa mo reve mo lor souval. Me ler mo leve, se napa souval. Mo pa dan sann mars, mo lor mo lili. Me de trwa fwa mo reve mo lor souval. mo reve diferan souval. Diferan souval, diferan vizaz. Enn vizaz resanm mo nom, mo papa, enn pake favan, pie fam payet, enn lizie fwa, Rambo rouz, Rambo rwayal. Dernie fwa la, li ti resanm enn nati, ki fer li si enn long figir souval. Apre nati ki bizin vinn dan mo rev, mo pa kontan li, li pa kontan mwa. Nou toulede kouma dir sa dan lisien. Allez, la fin dans 3 minutes. De trwa fwa mo reve mo lor souval, me ler mo leve, se ne pa souval. Mo pa dan sann mars, mo lor mo lili, me de trwa fwa mo reve mo lor souval. Allez, nou sanze. Écoute ça. Saki mo pa le pou dir twa, dan mo lakaz letan to vini. Ekoute kan mo koz ar twa, pa bizin get mwa traver. Saki mo pa le pou dir fer, gard konfians an mwa e twa, gard konfians an mwa. Ah, bebe, sa va dire lontan. Marilyn, Marina. To fer mo leker fer mal. Me sa pa enn manier pou to vinn fer dan mo lakaz. Si to pa kontan, pa to pa la, to ale. Levez-vous danser, mademoiselle, ayo, levez-vous danser. Levez-vous danser, mademoiselle, dansez garumba. Levez-vous danser, mademoiselle, ayo, levez-vous danser. Levez-vous danser, mademoiselle, dansez garumba. Dabada boudoudou. Dabada boudidou. Dagada didoudou. Dagada boudidou. Dagada boudidou. Dagadi godi dodena. Dagada boudidou. Dagada boudidou. Me sa pa enn manier pou to vinn fer dan mo lakaz. To pa kontan, pa to pa la, to ale. Me sa pa enn manier pou to vinn fer dan mo lakaz. La to trouve to nepli kapav. To ale. Lagitar ti dan mo lame, sega mwa ki konpoze. Pozision ki mo pe trape, me samem sega ki mo pou danse. Lagitar ti dan mo lame. Wouhou! Donk vwala enn ti pe bann ti zafer ki nou large. Se pa bo sa? Ki zot le, avoye, pa avoye, ankor, pa ankor? Eben, nou ale, alala. Ahan. Ahan. Wouhou. Wouhou. Ahan. Oho. Enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Ena pa les mwa glise, tansion mwa tonbe, mwa pa gagn dimal. Enn ti pa devan, enn ti pa deryer. Ena pa les mwa glise, tansion mwa tonbe, mwa pa gagn dimal. Ki ou le? Ala li la mama. Ala li la mama. Ale. Sa vini zis apre Marie-Ange. Que pour toi, ma belle. Ayo, mama. Ayo. Ala li la, mama, ala li la. Koze. Samem sa. Ki li dir? Tchongoli, tchongoli, tchongoli la, me tchongoli la. Tchongoli, tchongoli, tchongoli la, na pa les li tonbe. Tchongoli la, me tchongoli la. Tchongoli, tchongoli, tchongoli la, na pa les li tonbe. Ame tchongoli, tchongoli, tchongoli la, me tchongoli la. Tchongoli, tchongoli, tchongoli la, na pa les li tonbe. Ame tchongoli, tchongoli, ale, nou al lor Karino, leve danse. Tchongoli la, na pa les li tonbe. Fam le de zanfan. Aha. Epi sa nat to met anba pie koko. Ki li dir, mama? To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey misie Koutanso. Aha. Ki ou dir sa la? Fam le de zanfan, to ris enn nat to met anba pie baba. Ayo, ris enn nat met anba pie. To mari ki finn dimann twa, me se enn boutey. Mersi, gitar. Ala li la. papie pa fo. Kan mari ki vinn dimann twa, me se enn boutey, misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna, to met an papie baba. Kan mari ki vinn dimann twa, me se enn boutey, misie Koutanso. Koze mama. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Koze. Akot nou toulede finn pase, sikakay pa le bouzone. Zoli ti fam, pa kapav danse. Akot nou toulede finn pase. Fo pa an pozision. Akot nou toulede finn pase, sikakay pa le bouzone. Voilà, zis enn semiz. Levez-vous danser, il y a rien en dessous. Levez-vous danser. Pour les autres, imaginez. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Hein? Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Pa bizin ezite, monsieur, madame, e dans sa sega la. Levez-vous danser, monsieur, madame, allons, levez-vous danser. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Pa bizin ezite, monsieur, madame, e dans sa sega la. Fam le de zanfan, Doris Anna, to met anba pie koko. To mari ki vinn dimann twa, me se enn boutey, misie Koutanso. Fam le de zanfan, Doris Anna, to met anba pie baba. To mari ki vinn dimann twa, me se enn boutey, misie Koutanso. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, sikakay pa le bouzone. Zoli ti fam, akot nou toulede finn pase. Akot nou toulede finn pase, sikakay pa le bouzone. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Pa bizin ezite, monsieur, madame, e dans sa sega la. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Pa bizin ezite, monsieur, madame, e dans sa sega la. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Levez-vous danser, monsieur, madame, levez-vous danser. Bon, voilà les amis, on arrive un peu à la fin. Faut aller manger, faut aller un petit peu. Mo'nn ravi mo'nn avek zot. Donk, nou pas sa sware la, donk avek zot. Mem nou'nn ariv enn tipe tar, bon, avek le problem transpor e tou. Mo la, mo la, mo la, mo la, mo la. Donk, mo esper ki zot inn apresie enn tipe sa ti emision la, parski sa fer lontan ki nou pa reysi rezwenn ladernie fwa. Mo'nn repar tou momem. Donk, vwala, donk, se pou sa. Donk, mo dir zot orevwar alor. Tanbere leve, mo nwar, tanbere leve, li dir, tanbere leve, li vre, samem ki nou antann. Tanbere leve, mo nwar, tanbere leve, nou dir, tanbere leve, mo frer, samem ki mo dir zordi. Donk, kouma touzour, nou ti mesaz, tonbe releve. Samem enn ti mesaz ki mo gran matant finn lese. Samem donn nou kouraz pou ki nou pa les nou ale. Samem enn ti kouraz ki mo pe avoy zot dan sante. Pa bizin ki ou kas latet, ale wi, vini nou amize. Tonbe releve, li dir. Tonbe releve, mo frer. Tonbe releve, li dir. Samem nou pran lasans, mo frer. Tonbe releve, li dir. Tonbe releve, mo frer. Tonbe releve, li dir. Samem ki mo atann, mo frer. Mem enn ti mesaz ki mo pe avoy la. Tonbe releve. Tonbe releve. Donk vwala, mo avoy zot sa ti mesaz la. Donk, e mo swet zot une belle soirée, bon dîner à tous, et puis à toutes les personnes. Donc merci, merci pour vous, merci pour votre présence. Sa inn fer mwa vreman plezir. Et puis voilà quoi, donc des bisous, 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 ok ? Allez, portez-vous bien, faites attention là où vous êtes. Dernier jour demain, allez, dernier jour, c'est vendredi, dimanche. Vandredi la, zafer korek, kwa, nou fini. Pouf, fatige, de fatige, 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 sa semenn la. La, mo fini. Mo manze, mo ena ankor koreksion pou fer. Donk, pe korize ziska apepre 1 er, 2 er di mat, apepre. Ok, apre mo al dodo. Donk, portez-vous bien, en tout cas, 2 er, nou fer 2 er de ti emision, ben voilà, quoi. Ok ? Alors, bye bye, au revoir Marie-Ange, Marie-Christiane, Marie-Lisiane, à Lina, bonsoir Lina, et Bertie, bonsoir l'ami, Gita, bonsoir, Marie-Rosine, al dodo, et puis, ben, tous les auditeurs, en tout cas, Gérard, mo gete pou pa bliye personn. Tous ceux ki mo'nn trouve la, Mike, J-Rose, bonsoir, bonsoir, et cetera. Olivier Simonian, bonsoir. Mo gete enn kou, mo fer zis enn ti screen pou mo kone, pa bliye dir enn ti koukou a kelkenn. Donc voilà, ok. Donc John, bien entendu, et cetera. Donc, portez-vous bien, et puis nou ale, nou ale, hein ? Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Ale, nou larg so son, nou larg so lintro, nou kreolite, nou kiltir. Koze matant. Sa mem sa. Lasos kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Lasos kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Maze kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plengne, vinn deranze, di kwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230.